Unboxing dan review TWS G68. Kualitas suara di Android. Nah, sekarang kita coba 15. bagaimana kualitas suara yang dihasilkan oleh si itu wireless headset G68 di perangkat Android device. Dan kalian bisa lihat di sini udah ada no copyright song dari kartun on and on. Langsung saja kita play. Ya, dan ini volumenya ada di 70%. Langsung kita fullkan aja. Ini kita pasangkan. Dan untuk hasil suaranya dari si TWS Royal Headset G68 di sini mati sebelah ya. Jadi untuk bagian kanan itu mati dan tidak normal. Jadi hanya ada satu bagian saja. Dan ini tidak direkomendasikan sama sekali, sehingga ya kualitas suaranya biasa saja ya.